Tatang, awan basolko. Ammoyo dayta. Wen, anakko, ammok. Saanka a dakes a tao. Ken ammok nga uray kasano ti kinarigat ti biag, ket dikanto agaramid iti maikaniwas. Nangruna ti pumatay iti padam a tao. Tatang! Laglagipem a kanayon, anak. Ti tao a mairurumen, ni Apo Dios ti manaraken. Ammok a dumtengto met laeng ti gundaway a malawlawagan ti amin. Naimpluensia dagiti nangimameg kaniak, Tatang. Tungpal biag kadi nga ikarok ti basol a diak met inaramid. No marigrigatanka ditoy pagbaludan, anakko, nakarkaro pay a marigrigatanak nga amam a makakitkita iti situasionmo ita. Tatang! Daytoy ti laglagipem a kanayon, anakko. Kanayon nga ibagbagak daytoy. No naipaidam man ti hustisia kadatayo ditoy rabaw ti daga, laglagipem a ti Dios ket hustisia. Nalinteg ken perpekto ti ukomna. Awan ti asinoman a killo a makalisi ket maipaay ti umno a hustisia kadagiti tao a nairurumen ditoy rabaw ti daga.